Good. Baengh orn ndorm oc, ndau wuov mienh muoz doic, mbuo taux ziangh hoc mbuo ga'nyiec deix bieqc duqv oc. Mbuo ganh lorz dorngx zueiz mangc gaax. Se gorngv gu'nyuoz buangv nor, mbuo aengx mingh zueiz deix wuov nqa'haav nqaang norm room wuov. Se gorngv nqa'haav nqaang buangv nor, mbuo yiem maengx ga'nyiec wuov nduov dorh jienv speaker mbuo haiz nzengc mi'aqv lorqc. Mbuo zipv taux mbuo mienh muoz doic ih ndorm yietc zungv njien-youh baengh orn nyei bieqc daaih caux jienv fu-sux mbuo nyei Ziouv oc. Nor wuov ih ndorm yaac cuotv nyutc daaih yaauc siouv nyei, kuh yiem nyei, bun mbuo a'hneiv duqv buangh doic. Yie mv haih gorngv Janx-Laauv waac. Is anyone first time today? Can you please stand up? Stand up. Mv deix maaih dauh nor wuov, Janx-Muangh Dorc nor wuov, ninh first time ninh daaih naaiv caux mbuo nziaauc. Thank you. Thank you. Is there anyone else? Yes? Yes? Wuov deix maaih dauh nor wuov, ninh mbuo yiem ganh norm jiu-baang daaih mv baac ih hnoi ninh first time naaic, laengz zingh oc. Mangc gaax mienh muoz doic, meih mbuo mv gaengh caux yie mbuo yangh siang-jauv deix maaih daaih nor, tov souv jiez sin oc. Yie mbuo zipv meih mbuo. Maaih nyei, mbuo mv gaengh caux yie mbuo sienx wuov deix wuov. Maaih dauh naaic niaa souv jiez sin oc. Mv dauh dorc nor ninh mv gaengh caux mbuo zipv buoz sienx Ziouv, mv baac ninh daaih nziaauc mangc jienv ndaangc, ninh mv lauh mv baac caux mbuo mv baac laqc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Laengz zingh oc. Nor wuov mbuo se ih hnoi zoux mbuo nyei second anniversary fai nor wuov mbuo nyei Thanksgiving i nyungc juangc jienv aqv. O, tov souv jiez sin oc, gorx aac. Nor wuov, Meix Zingh nyei ong-buoc wuov ninh daaih caux mbuo nziaauc mangc mbuo. Thank you oc, thank you meih daaih. Mv nzunc mv maaih oc. O, se gorngv taux mbuo ih hnoi zoux i nyungc zipv juangc jienv oc, nor wuov mbuo ih hnoi se maaih mienh camv nyei duqv bieqc daaih juangc jienv ceng mbuo nyei Ziouv oc. Mbuo ganh lorz dorngx zueiz oc. Mv ndaangc maaih deix buangv, maaih deix mv buangv, nor wuov lorz dorngx zueiz jienv. Hnangv nor nzunc mbuo koi ziangh hoc oc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv beu jienv mbuo yietc zungv gorx-youz gorx-muoc jiu-baang doic, ih ndorm yaac duqv nzuonx taux Ziouv singx dinc daaih faix ceng Ziouv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, meih Ziouv beu jienv yie mbuo maaih baengh orn nyei. Ih hnoi yie mbuo zoux nyei, meih Ziouv bun yie mbuo zoux duqv mingh, yaac meih Ziouv beu jienv yietc zungv baengh orn nyei, yietc zungv taux naaiv daaih. Maaih deix yaac mv maaih baengh orn yiem biauv nyei, maaih deix yaac mingh vacation nziaauc yaac maaih, maaih ziex norm dorngx mingh, mv baac meih Ziouv caux nduov dongh yiem yaac beu jienv bun ninh maaih baengh orn nyei mingh, yaac maaih baengh orn nyei nzuonx. Maaih baengc wuov deix meih zorc longx ninh mbuo baengc bun ninh mbuo dieh norm week haih duqv nzuonx daaih ceng Ziouv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Ih hnoi yie mbuo maaih camv fai maaih zoqc, yie mbuo oix gapv jienv baaix ceng Ziouv. Yaac ih hnoi yaac taux second week dorh nzung, meih Ziouv bun sing-qiex ninh mbuo baaux nzung ceng Ziouv. Maaih fin-saeng yaac dorh Ging-Sou waac daaih orn yie mbuo dauh dauh hnyouv, bun mbuo longx yiem mbuo hnyouv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Ih zanc yie mbuo koi ziangh hoc dor-ziec dengv Yesu mbuox. Aamen. Hello, good morning. Thank you so much for joining us today in celebration of our church's second year anniversary. Thank you, God, right, for His goodness to us, for His many blessings, for blessing us with this beautiful church. Dor-ziec mbuo nyei Tin-Hungh, dor-ziec mbuo nyei Tin-Hungh bun yie mbuo hnoi duqv gapv zunv daaih ceng ninh, yaac fu-sux ninh. Yie mbuo yaac laengz zingh ninh camv oc. Ninh za'gengh longx haic, ninh yaac hnamv haic yie mbuo, ceix fuqv bun yie mbuo jiu-baang maaih norm leiz-baaix dorngh daaih ceng ninh. Yie mbuo yaac za'gengh a'hneiv. Ih zanc yie mbuo lomh nzoih nyei jiez sin oc, baaux nzung ceng Ziouv. Laengz zingh Tin-Hungh. Oh, okay. So dangh maaih wuov youth class, so after worship. Ih hnoi dongh zien baengh orn hnoi. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ninh oix kungx bun longx mbuo yie mbuo. nzuonx zueiz duqv. Nor nzung aqv, yie mbuo nyei pastor, yie mbuo nyei fin-saeng Yauh En fiev daaih oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Yesu, bun mbuo maaih naaiv norm hnoi daaih gapv doic ceng Tin-Hungh. Dor-ziec Tin-Hungh bun ninh nyei loz-dorn njiec daaih taux naaiv baamh gen, dingc yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Laengz zingh Yesu, naaiv mbuo ginv camv haic, sienx ninh nyei maengc daaih weic mbuo cingx daaih duqv ziangh maengc. Horpc zuqc laengz zingh mbuo nyei Ziouv Yesu, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv maaih baengh orn. Laengz zingh Yesu, hnangv mbuo ginv camv haic, sienx ninh nyei maengc daaih weic mbuo cingx daaih duqv ziangh maengc. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Yesu, bun mbuo maaih naaiv norm hnoi daaih gapv doic ceng Tin-Hungh. Dor-ziec Tin-Hungh bun ninh nyei loz-dorn njiec daaih taux naaiv baamh gen, dingc yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Laengz zingh Yesu, hnangv mbuo ginv camv haic, sienx ninh nyei maengc daaih weic mbuo cingx daaih duqv ziangh maengc. Horpc zuqc laengz zingh mbuo nyei Ziouv Yesu, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv maaih baengh orn. Laengz zingh Yesu, hnangv mbuo ginv camv haic, sienx ninh nyei maengc daaih weic mbuo cingx daaih duqv ziangh maengc, mbuo cingx daaih duqv ziangh maengc. Ih zanc caux Fongc Hoc. Gamh nziex deix norm baengh orn ndorm oc. Ih zanc taux mbuo fongc horc nyei ziangh hoc. Mv baac jiex ndaangc mbuo fongc horc nyei ziangh hoc oix mbuox wuov mbuo mienh lunx mienh oc. Mienh lunx mienh youth, mbuo maaih class nyei oc. Mv, ih zanc mbuo mingh duqv oc, mingh horngc oc, fu'jueiv wuov mienh lunx mienh deix. Mingh horngc oc, wuov mbuo teenager deix oc, youth. Wuov Sunday school yiem ngaanc wuov biauv wuov oc, mbuo mingh duqv oc. Ok, mbuo daux gaux fongc horc. Yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv za'gengh hlo haic. Ziouv dongh zeix lungh zeix ndau, yaac zeix yie mbuo mienh cuotv daaih, bun yie mbuo maaih maengc ziangh maaih jiex tauv, bun yie mbuo maaih qaqv zoux gong, lorz nyanc lorz hopv. Ziouv za'gengh longx haic, laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi se ceng Ziouv nyei hnoi. Nyungc-nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv horpc zuqc gueic njiec ceng Ziouv. Tin-Hungh za'gengh hlo haic. Laengz zingh ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo zoux leiz-baaix taaih ndaam dingh, gapv sin gapv hnyouv, oix fongc horc deix zinh nyaanh nzuonx bun Ziouv zoux Ziouv nyei gong. Zinh nyaanh yietc zungv Ziouv ceix daaih bun yie mbuo, yie mbuo dorh deix nzuonx daaih fongc horc bun Ziouv, zoux Ziouv nyei gong oc Ziouv aac. Laengz zingh Tin-Hungh, yaac tov Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo laanh laanh ih hnoi yie mbuo daaih zueiz jienv naaiv nyei, tov Ziouv ceix fuqv oc. Laengz zingh fongc horc dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Ih zanc souv nzunc, okay? All right. Ih zanc souv nzunc nor, thank you. Okay. Kuv fienx gormx lungh ndiev. Ziouv Yesu, mbuo oix zuqc mingh zunh kuv fienx, mbuo zuangx mienh hiuv duqv zien-zien nyei maengc. Maaih mienh camv zoux se maiv gaengh hiuv duqv ziangh maengc nyei fienx. Maaih deix mienh za'gengh maiv lamh kaux dorngx. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv ei Ziouv bun mbuo nyei leiz, zanc siepv deix bun kuv fienx gormx lungh ndiev. Ziouv Zaangc Diex hnoi-hnoi zuov mbuo gapv hnyouv gapv fiem gapv eix. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv. Tin-Hungh zoux mbuo nyei domh qaqv. Tin-Hungh zoux Njoux Ziouv, zoux Njoux Ziouv, Ziouv zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv zoux ndau kaux dorngx, ndau kaux dorngx. Tin-Hungh zoux mbuo ndau kaux nyei dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux Njoux Ziouv, zoux mbuo ndau kaux nyei dorngx. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, domh mborngz yaac haih ndaangc dongh, domh koiv jiex laangz, domh nziaaux buonv daaih, mbuo maiv zuqc gamh nziex hnyouv aqv. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ndau kaux dorngx. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, domh mborngz yaac haih ndaangc dongh, domh koiv jiex laangz, domh nziaaux buonv daaih, mbuo maiv zuqc gamh nziex hnyouv aqv. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa. Zueiz duqv, ih zanc zipv mbuo nyei fin-saeng faaux daaih bun kuv fienx. Good morning. Baengh orn ndorm oc. A'hneiv nyei zipv mbuo yietc zuangx mienh muoz-doic bieqc Ziouv nyei biauv ceng mbuo Tin-Hungh. A'hneiv nyei fai? A'hneiv nyei Ziouv gorngv amen. Amen. Weic zuqc mbuo maaih ziangh hoc naaic mbuo m'zing nyuiz. Ok, mbuo zorc longx deix oc ndiev. Ok, they're doing it now. Laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv za'gengh longx haic oc. Mbuo nyei Ziouv puix duqv ceng, zeiz nyei fai? Amen. Ceng mbuo Tin-Hungh. Laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh dorh duqv longx haic oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dorh ziqc Ziouv nyei en. Mbuo ih hnoi mbuo mangc gaax maaih haaix laanh siang daaih leiz-baaix fai dongh mbuo mv gaengh duqv sienx Tin-Hungh wuov deix. If there anyone that the first time coming here today, we want to acknowledge you, you're not the believer yet. Maaih nyei fai dongh haaix laanh mv gaengh duqv sienx Tin-Hungh wuov deix, maaih naaiv souv jiez sin oc, fai sung buoz. Ok, wuonh sinx gorx oc. A'hneiv zipv. Aengx maaih haaix dauh nyei fai? Haaix? O, maaih. Heuc nyungc mbuox? Naaiv Guenx. O, ok. A'hneiv zipv. Aengx maaih haaix laanh nyei fai dongh mv gaengh duqv sienx Tin-Hungh wuov deix? Anyone else? Aengx maaih dauh yie haaix? Nqa'haav nqaang. Wuov ndiev bung. O, ok. Okay, nyei maaih buo laanh. Okay, buo laanh oc. Yietc laanh dorngx 1000, buo laanh dorngx 3000. A'hneiv haic aqv, a'hneiv zipv. Okay. Hnangv naaiv maaih mingh nyei office zorqv dorh taux daaih. Okay, nyei mbuo norm ziangh hoc mbuo bun dangh. Dongh wuov meih mbenc daaih wuov lui mbuo bun siang-sienx nyei mienh, meih caux jienv nyei. Mv gaengh sienx wuov deix wuov, naaiv mbenc daaih bun siang-sienx nyei mienh, buatc ih hnoi yie mbuo bun mv sienx nyei mienh nyungc. Okay, mbuo dongh jangx mv gaengh sienx wuov deix cuotv oc, fai yiem haaix souv jiez sin. Bun naaiv mbuo nyei dorc nzungx bieiv dorh mingh bun oc. Souv jienv oc. Naaiv se yie mbuo jiu-baang nyei lui, bun taux mbuo aengx maaih dauh. A'hneiv haic, laengz zingh oc, laengz zingh. Yietc nzunc meih mbuo hnamv duqv tong nor daaih caux jienv yie mbuo sienx Tin-Hungh. Laengz zingh, dor ziqc Ziouv nyei en oc. Go back, go back, beginning. Okay, jiez gorn waac. A'hneiv nyei zipv laanh laanh mienh muoz, ih hnoi duqv daaih caux jienv yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Yie mbuo a'hneiv tongx nimc meih mbuo dingc hnyouv duqv daaih fim korqv se meih mbuo nyei biauv. We welcome everyone here today to worship God with us. We are honored that you decided to come. Fim Court is your home. Amen. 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 Ih hnoi Ging-Sou yie gorngv taux hoqc dauh Solomon fongc horc singx dinc bun Tin-Hungh. Solomon dedicates temple to God. 2 Chronicles 7:1-3. Mbuo mangc taux mv deix Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo ih hnoi bieqc Ziouv nyei biauv daaih fu-sux Ziouv, ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv nyei Singx Lingh koi yie mbuo laanh laanh nyei hnyouv muangx duqv haiz Ziouv nyei waac. Yaac tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie, Ziouv nyei bou, taan Ziouv nyei doz, yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Aamen. Zunh Doic Douh 7 zaang 1 yiemc gorngv, Saa^lo^morn daux gaux liuz, douz yiem lungh njiec daaih, ziec qui nzengc buov ziec caux fongc horc nyei ga'naaiv. Ziouv nyei njang-laangc yaac yiem buangv biauv. Sai mienh maiv haih bieqc zaangc Ziouv nyei biauv weic zuqc Ziouv nyei njang-laangc yiem buangv Ziouv nyei biauv. I^saa^laa^en nyei zuangx mienh buatc douz yiem lungh njiec daaih yaac buatc Ziouv nyei njang-laangc yiem singx dinc gu'nguaaic wuov zanc, ninh mbuo mbaapv njiec hmien taux dimc jienv nyei la'bieiv nyei ndau baaix laengz zingh Ziouv, gorngv, Ziouv se longx haic weic zuqc ninh yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Zuqc hnoi mbuo mangc muonc deix taux Ging-Sou nyei waac, Saa^lo^morn liepc ziangx yietc norm leiz-baaix dorngh, longc Ging-Sou mbuox mbuo longc 7 hnyangx lungh ndiev gomv yietc norm singx dinc, gomv Tin-Hungh nyei biauv, gomv daaih ninh yietc zuangx I^saa^laa^en Mienh bieqc daaih houc Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh. After Solomon had built the temple for 7 years, after he built and done, he called all congregations, all Israel people come together and worship the Lord and burn offering for the Lord. Mbuo mangc da'yietv ginc, Saa^lo^morn daux gaux. Yietv ninh daux gaux, weic zuqc ninh daux gaux gorngv laengz zingh Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, bun ninh mbuo duqv siang-leiz-baaix dorngh, bun ninh mbuo maaih dorngx yiem, ninh mbuo a'hneiv haic. King Solomon dedicate the temple to God and he pray and talk to God. What happened? Number two, douz yiem lungh njiec daaih. Douz yiem lungh njiec daaih. Ging-Sou gorngv, douz yiem gu'nguaaic lungh njiec daaih buov ziec nyei ga'naaiv oc. Ziec qui nzengc buov ziec caux fongc horc nyei ga'naaiv. See, after Solomon prayed, the fire came down from heaven, consumed the burnt offering and sacrifice. Ziouv nyei njang-laangc yiem buangv biauv nzengc, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh a'hneiv haic Ziouv nyei njang-laangc buangv nzengc singx dingc, buangv nzengc yiem norm dorngx. The glory of the Lord filled the temple because God so glad that the people all around them to worship God. That's God so happy. Hnangv ih hnoi mbuo yiem nzoih naaiv, zueiz nzoih naaiv, mbuo buangv biauv nzengc, mbuo ceng Tin-Hungh, Tin-Hungh za'gengh a'hneiv haic. Mbuo sienx nyei fai? We all here, we worship God. God filled with joys. Even God joys too. We also have gladness, right? Mbuo yaac fih hnangv, mbuo yaac a'hneiv weic zuqc mbuo maaih biauv yiem, maaih dorngx buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv, mbuo yaac horpc zuqc a'hneiv caux jienv oc. Da'nyeic, Saa^lo^morn fongc horc ziec nyei saeng-kuv fai buov ziec nyei ga'naaiv. Ngongh 22 cin, ba'gi yungh caux yungh 120 cin. Solomon offered animal sacrifice, cattle 22,000, sheep and goats 120,000. Mbuo hnamv mangc gaax, baeqc fingx mienh ndongc naaic camv, ninh houc Tin-Hungh saeng-kuv, oix zuqc longc saeng-kuv ndongc wuov camv, 22 cin dauh ngongh, 120 dauh ba'gi yungh caux yungh. Gengh camv haic oc, gengh mbuoqc horngh haic. Ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo a'hneiv haic longc saeng-kuv ziec Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuoqc horngh haic. See, that's our God. That's how we should come. We don't use the animal sacrifice to God today, but what we do, we give our life to God. Amen. Zinh ndaangc ninh mbuo longc saeng-kuv buoqc zaangc Tin-Hungh, ziec Tin-Hungh, mv baac ih hnoi mbuo mv longc saeng-kuv aqv. Mbuo longc hnyungv, longc mbuo ganh zoux ziec ga'naaiv bun Tin-Hungh. Amen. Amen. Giduc mienh horpc zuqc hiuv oc. Da'nyeic Zunh Doic Douh 10, da'7 zaang 14 yiemc gorngv, se gorngv yie nyei mienh, dongh gan yie nyei mbuox heuc wuov deix baeqc fingx, nyiemc ganh zoux faix daux gaux lorz yie, yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic. If my people which are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo zien nyei. Naaiv yiemc Ging-Sou gorngv mbuo benx Tin-Hungh baeqc fingx, mbuo heuc Ziouv nyei mbuox, mbuo zuqc hnangv zoux, mbuo zuqc guangc waaic nyei jauv. Amen. If we are called on God's name, God's children, we have to turn away from what? Wickedness, right? Ging-Sou njaaux mbuo cing nyei mengh nyei oc. Yie ziouc yiem gu'nguaaic lungh muangx haiz yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, aengx zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. Then I will hear from heaven and will forgive their sin and will heal their land. Zeiz nyei, se gorngv mbuo oix duqv longx, mbuo deic-bung oix duqv longx nor, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Simv nqoi waaic nyei jauv oix zuqc buoqc zaangc mbuo Tin-Hungh, zeiz nyei fai? If we want our land to heal, our land to better, our congregation to be well, we have to turn away from sin and we have to worship our only God. Amen. Amen. Ging-Sou mbuox mbuo maaih biei nyungc mbuo zuqc zoux, mbuo doqc daaih naaiv biei nyungc Tin-Hungh oix ei jienv zoux. Da'yietv nyungc, nyiemc ganh zoux faix. Da'yietv, mbuo oix zuqc nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, yaac cuotv liuz Tin-Hungh mbuo zoux maiv cuotv haaix nyungc. Four things God requires. One, humble ourselves. First, we must humble ourselves in the presence of God and recognize that without God, we can do nothing. Se gorngv mbuo cuotv liuz mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo zoux cuotv haaix nyungc nyei fai? You think without God, can we do anything? Se gorngv Tin-Hungh mv bun qaqv mbuo, mv bun qiex mbuo, mbuo za'naaic daic mi'aqv, benx ga'naaiv nqaai hnangv. Amen? So if God's not give you air to breathe, God does not give you strength, you just drop dead. Tin-Hungh za'gengh longx haic hnangv nor, mbuo daaih gorngv mbuo yiem Ziouv nza'hmien, mbuo zuqc fu-sux ninh, zieqv duqv ninh zoux mbuo nyei Ziouv, zoux Tin-Hungh. Amen? That's why we have to recognize our God is powerful. We have to reverence God. Number two, ninh gorngv heuc mbuo zuqc daux gaux. Mbuo sienx Yesu mienh zuqc daux gaux. Da'nyeic nyungc, Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc daux gaux. Yiem zunh doz caux baaux nzung yiem mbuo nyei leiz-baaix dorngh. Prayer. The second thing God said, it is God's people must pray. In addition to preaching and singing, we must be praying church. Zeiz nyei fai mbuo laanh laanh mienh, sienx Yesu mienh horpc zuqc daux gaux? Amen. Maaih haaix dauh gorngv mv zeiz fai? Mbuo sienx Yesu mienh mv daux gaux fai? Mbuo sienx Yesu mienh daux gaux naaic hnangv yietc baengx congx meih nanv bongh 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 deix mbui wuov. The power of prayer, when you pray, just like you have a weapon, you're shooting gun. Bang, bang, bang. You see that? When you pray to God, God hear you. Mbuo daux gaux nyei waac mingh taux Tin-Hungh wuov, Tin-Hungh haiz mbuo daux gaux nyei waac. Mbuo laanh laanh mienh, sienx Yesu mienh, mbuo horpc zuqc daux gaux. Jienv haic Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo. Da'faam diuc, lorz Ziouv. Dongh gan yie nyei mbuox heuc wuov deix baeqc fingx lorz yie. Hnangv naaic zoux mbuo ziouc haih lorz duqv buatc Tin-Hungh nyei eix yiem mbuo nyei maengc. Seek God. My people who are called by my name and need to seek my face. This is a way of saying that we need to discover that God's will is for our lives. Mbuo laanh laanh mienh oix zuqc ndorm zinh nziouv hmuangx lorz taux mbuo nyei Ziouv. Mbuo hnangv nor lorz mbuo nyei Ziouv? How can you seek God? Mbuo lorz mbuo nyei Ziouv se zuqc yiem Ging-Sou nyei waac. Mbuo zuqc doqc Ging-Sou, mbuo cingx daaih haih lorz duqv buatc mbuo nyei Ziouv. Zeiz nyei fai? When you can seek God in the Bible, you read God's word, God's word in the Bible. When you read God's word, you know who God is. Haaix zanc mbuo doqc Ging-Sou, mbuo ziouc hiuv duqv Ziouv se dongh haaix weic Ziouv, mbuo ziouc haih lorz duqv buatc ninh. Ging-Sou gorngv mbuo haih lorz duqv buatc ninh, mbuo heuc taux ninh, ninh haiz mbuo, mbuo lorz, mbuo lorz duqv buatc ninh. Se gorngv mbuo hnyouv naaiv leih go gau mbuo Ziouv, mv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, mbuo hnangv haaix lorz duqv buatc mbuo Ziouv? See, when your life or your heart far away from God, you cannot seek and you cannot find God. When you find God, you have to come close to Him. Ging-Sou yiem Yaagorpc Ging-Sou gorngv mbuo daaih nitv fatv Ziouv, Ziouv daaih nitv fatv mbuo. In James' Gospel, it said, "We come close to God, God will come close to you." See? Da'feix, guangc waaic nyei sic. Mbuo sienx Yesu mienh oix zuqc guangc waaic nyei sic. Nqa'haav laai Tin-Hungh gorngv mbuox Saa^lo^morn, Yie nyei mienh oix zuqc guangc waaic nyei sic. Hnangv naaic Tin-Hungh oix mbuo zoux gauh camv nyiemc zuiz hnangv. Goiv nzuonx daaih guangc waaic sic. Naaiv se Tin-Hungh gorngv, Turn from evil. Finally, says God to Solomon, My people need to turn from their wicked ways. Therefore, God wants more from us than apology. Turn from their wicked ways is what God declares. See? Mbuo mv zeiz gorngv mbuo dorngc liuz mienh mbuo gorngv, O, tov zuiz oc. Mbuo dorngc liuz haaix laanh mbuo gorngv, I just say sorry. When you say sorry, you need to change from your heart. Not only lips say sorry. Mv zeiz gorngv nzuih ganh gorngv, Tov zuiz oc, liuz hnyouv mv tiuv naaic, ninh daaih mv goiv nyei. Ninh hnyouv daaih waaic nyei. Nzuih gorngv hnangv, hnyouv mv tiuv naaic mv tengx. When we say sorry, it come from bottom of your heart. That God genuinely said you mean it. Okay? Siang-Ngaengc Waac gorngv taux jiu-baang joux waac oc, Greek word gorngv ekklesia. Nor mbuo gorngv, ninh mbuo Janx-Gikc waac, mbuo Mienh waac gorngv jiu-baang. Siang-Ngaengc Waac gorngv taux jiu-baang se zeix laangz zaangc sienx nyei mienh, se sienx longx Tin-Hungh mienh nyei biauv. The New Testament say church. The New Testament identifies the church, the community of believers, as a spiritual house of God. Amen. Mbuo naaiv, mbuo benx haaix nyungc jiu-baang? Benx Tin-Hungh nyei jiu-baang oc. Benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Tin-Hungh fu'jueiv. Mbuo norm leiz-baaix dorngh naaiv, naaiv se benx, Janx waac gorngv building nor, mbuo Mienh waac gorngv biauv nor. See, yietc norm biauv hnangv. Biauv naaiv kungx nyei, mv maaih haaix nyungc. Mv baac mbuo zuqc qiemx zuqc mienh, dongh haih gorngv waac nyei, haih muangx duqv haiz nyei, qiemx zuqc mienh yiem naaiv gu'nyuoz zueiz nzoih naaiv benx Tin-Hungh nyei jiu-baang, benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. The building itself mean nothing. Building itself here is empty. But building, we need people to sit in here. That's we call church, called community church. That's why God needs you to be here to worship God. Okay? It's not building. Building cannot do nothing, but we need building. Zeiz oc, biauv ganh zoux mv cuotv nyungc, mv baac mbuo qiemx zuqc biauv, mbuo bangc biauv maaih dorngx yiem fu-sux Tin-Hungh. Zeiz nyei fai? Amen. Nzunc hnoi mbuo mangc taux deix gorngv benx community church, jiu-baang mienh hnangv nor, mbuo mangc dien fangx zieqv duqv nyei fai? Jiu-baang se dongh naaiv aac. Mbuo zieqv duqv mbuo ganh nyei fai? Wuov zanc mbuo maaih in maaih wuic yiem naaiv, mbuo la'kuqv mienh norm fangx benx nziex Thanksgiving, yie mv nangc jangx, aamx daaih mv baac yie ganh la'kuqv mienh niaa. Dongh mbuo jiex domh zipv wuov nor hnoi mbiungc hlo daaih maiv jangx aamx yietc nyungc. Mbuo ganh cuotv sou mv nangc jienv oc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh norm hnoi naaiv benx mbuo jiu-baang mienh duqv njien-youh yiem Tin-Hungh nyei biauv. Naaiv se benx Tin-Hungh fuqv bun taux mbuo jiu-baang. See, this called community church could be Thanksgiving. We enjoy the facility God given to us. Amen. Amen. Mbuo mangc gaax mv guanh, naaiv se benx mbuo gorngv jiu-baang se dongh naaiv aqv. Mangc gaax meih mbuo ndongc wuov dongh hnyouv, ndongc wuov nzueic, benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, Tin-Hungh naamh nyouz, hnangv mbuo gorngv benx jiu-baang, benx church. That is the example. Okay? Mbuo mangc taux mbuo leiz-baaix dorngh, mangc daaih hlo gau zoux duqv 1000 mienh oc. Mv baac ih hnoi buangv biauv nzengc mi'aqv. Naaiv mbuo daaih zoux duqv 1000 naaiv. Dangh yie gorngv mbuox mbuo mbu'ziex laanh maah. Naaiv mbuo yaac maaih dorngx yiem. Naaiv se weic Tin-Hungh biauv, bun mbuo sienx Yesu nyei mienh duqv gapv zunv. This is God's house, God's kingdom. We all here to worship God. We are community church. We are family of God. Amen? Amen. Setv mueiz waac oc. Ih hnoi mbuo fongc horc fim kaav bun Tin-Hungh caux yiem naaiv nyei jiu-baang longc hnyouv, longc cong-mengh, longc za'eix daux gaux lorz Tin-Hungh. Today we dedicate Fim Course to God, and this church was the place where the heart and mind and soul of the person doing praying to God. Amen? Amen. Nqa'haav laai yie oix heuc naaiv deix mienh cuotv ndaangc daaih, mbuo juangc jienv laengz zingh daux gaux ceng Tin-Hungh weic mbuo duqv norm leiz-baaix dorngh. Mbuo wuov zanc mbuo zoux liuz aqv, mv baac yaac i hnyangx jiex daaih, ih hnoi buangv i hnyangx nyei lungh ndiev, mbuo a'hneiv haic Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo haih maaih dorngx yiem, haih maaih dorngx daaih fu-sux mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh. We so happy for that God provide this facility for us to meet and to worship God. I want to call, please come up on the stage, elders and trustees, project managers, primary manager, whoever it is, just come up. We want to pray and give thanks to God. Mbuo cuotv oc, dongh mbuo jiu-baang mienh gox bungx hnyouv guanh, mbuo zorc leiz-baaix dorngh nyei bieiv, zorc plumbing gorngv, zorc wuom, zorc wuom fai zorc wuom-ginv aqv. Ok, mbuo cuotv oc, deix cuotv daaih tengx jienv daux gaux. Deix yiem ga'nyiec. O, mbuox ninh mbuo daaih oc. Weic zuqc weic haaix diuc heuc mbuo cuotv? Weic zuqc mbuo yietc zungv bieiv zeiv mienh lomh nzoih dengv jienv Tin-Hungh nyei gong, mbuo cingx daaih maaih norm leiz-baaix dorngh. Weic zuqc naaiv mbuo lomh nzoih cuotv daaih laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv norm leiz-baaix dorngh oc. Mbuo daux gaux nyei ziangh hoc se dongh deix waac naaiv oc. Mbuo daux gaux se weic naaiv yie mborqv jienv jiex naaiv. Prayers for the dedication of building to God. Number one, ask God to bless elders, trustees, and pastor. Second, ask God to bless project manager, primary managers. Ask God to bless congregations. Ask God to bless financially, stability, pay off the loan. Oix nyei fai? Amen. Maaih deix mv hiuv duqv mienh waac mv baac yie gorngv oc. Mbuo daux gaux fongc horc norm leiz-baaix dorngh bun Tin-Hungh. Da'yietv, mbuo daux gaux tov Tin-Hungh ceix fuqv bun jiu-baang mienh gox bungx hnyouv guanh caux fin-saeng. Da'nyeic, daux gaux tov Tin-Hungh ceix fuqv bun zorc biauv nyei mienh, zorc wuom nyei mienh. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo jiu-baang laanh laanh mienh, yaac tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo jiu-baang maaih zinh maaih nyaanh, wuonv nyei dingc nyei, jaauv duqv zung mbuo nyei zaeqv. Amen. Jiex mingh aengx maaih haaix dauh taux nzoih nzengc aqv? O, mv buatc wuov gih, yaac hinv. Aengx maaih haaix dauh? Maaih dauh Ricky. Classroom. Ok, jiex mingh yie heuc laanh mienh. Yie buatc laanh mienh naaiv mv baac ziepc zuoqv haic hnamv Tin-Hungh. Faam Youz aac, meih caux jienv cuotv yietc dauh. Caux jienv aqv, caux jienv souv jienv daux gaux. Maaih haaix dauh kangv mbuo maaih haaix dauh heuc cuotv? Ok. Mbuo tengx yie mbuo aapv norm fangx oc, nqa'haav hingv zoux zorng-zengx. Yie mbuo daux gaux gorngv deix waac mbuo yietc zungv, gaax mbuo maaih haaix dauh gorngv joux waac fai? Mbuo trustee jiu-baang mienh gox gorngv joux liuz mbuo daux gaux duqv nyei. Daux gaux oc. Ok, yie mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh yie mbuo Ziouv Tin-Hungh. Ziouv za'gengh longx haic. Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo jiu-baang bieqc norm leiz-baaix dorngh daaih duqv i hnyangx aqv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv gengh mv guangc yie mbuo. Ziouv yaac korv-lienh yie mbuo, ceix fuqv bun yie mbuo jiu-baang hiaangx jienv faaux, wuonv jienv faaux, bun mienh sienx jienv Tin-Hungh camv jienv daaih. Ziouv aac, da'yietv yie mbuo daux gaux tov Ziouv ceix fuqv bun jiu-baang mienh gox, bungx hnyouv guanh caux fin-saeng maaih qaqv zoux Ziouv nyei gong. Ziouv aac, dengv jienv Ziouv nyei gong zoux jienv mingh wuov hingv wuov douc. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun gomv biauv nyei mienh, zorc biauv nyei mienh, zorc wuom nyei mienh. Ziouv aac, bun ninh mbuo maaih qaqv haaix norm dorngx waaic, bun ninh mbuo haih zorc duqv daaih benx longc. Laengz zingh Ziouv en. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo jiu-baang ginv buonc mienh, hlo hlo faix-faix. Ziouv aac, bun ninh mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh, bun ninh mbuo daaih zoux leiz-baaix buoqc zaangc yie mbuo nyei Ziouv. Da'faam, yie mbuo daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo jiu-baang laanh laanh buonc buonc mienh maaih gong zoux, maaih qaqv. Ziouv aac, maaih zinh nyaanh daaih fongc horc bun Ziouv, yaac bun norm leiz-baaix dorngh haih jaauv duqv sung. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, tov Ziouv caux yie mbuo dongh yiem. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv. Yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv jiu-baang oc. Dangh gorngv lengc jeiv daux gaux wuov nqa'haav laai oc.